Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơlăng čơng pram bet hmâo uañ kơ lăn kơ lăn, lăng kơ čăm gru mơ săp mai. Mơ̆ng anai gơmơi bơni kơ abih bang met wa ană tring ƀuôn sang khăp jing tơlơi mơi dah hmâo tlâo čô ayŏng adơi gơmơi anai. Tui ih anŭn ƀuôn ih dih? Ƀuôn Du. Ƀuôn Du. Xã hơget lĕ? Xã Chư Rcăm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Ok. Ih phrâo rai jing ih? Phrâo rai. Mơ̆ng hrơi ngày 6 tháng 2. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi yua mơi bưp ayŏng tlâo ayŏng adơi gơmơi anai ta ih thâo čŏt ƀuh laih. Măt yua thân thiết laih, tơlơi măt lă anai yơh. Anŭn mơi hmâo ñu sa čô mơnuih phrâo anai sui thâo, sui blan laih, kiăng tŭ tông glaĭ dơ̆ng tlâo čô ayŏng adơi gơmơi anai. Yua anŭn anai met wa, kơ ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih tăp ngư dih, wơ̆t ană plơi pla dŏ čar rơngiao. Ră anai hơdai kơ rơkâo tơlơi đaŏ. Anŭn kâo kiăng tơña dua čô ayŏng adơi ñu anai lĕ. Hiư̆m pă lĕ, tơlơi đaŏ ta hmâo Mi hă, ƀôdah pơ Thái, ƀôdah pơ Việt Nam tơlơi đaŏ. Lĕ tơkơt ta rơkâo ră anai. Anŭn brơi ñu pơblang brơi ih thâo met wa ayŏng adơi ƀuôn sang kâo pô lĕ jing Dega News anai lĕ kăm thưr pơdah kơ ană abih bang yua dah Yuan yua ƀu hmâo tơlơi pơhiăp ƀing Yuan klin anai lĕ ñu yua lĕ chín người mười ý ĕ. Yua hơget arăng pia chín người mười ý. Lĕ mĭn kâo pha. Mĭn ayŏng tha anai pha. Lĕ mĭn tơdeh anai ñu pha mơ̆n. Yua mă tơlơi anŭn yơh ta aka ƀu thâo jing bruă ôh. Ta dŏ pơkah phung, dŏ hil nač pơdruă. Dah kâo kơmpŭ kơ ayŏng anai, ayŏng kơmpŭ kơ adơi, adơi kơmpŭ kơ ayŏng. Ta lĕ sui lĕ mơ̆n ƀă. Yua anŭn Dega News anai hmâo ta kơ ôh rơkâo pap ñe abih bang ană tring ƀuôn sang hăng tơlơi hrơi anai lĕ jing blan pă anai. Hlơr pơiă biă mă yơh met wa. Anai ñu ƀu djơ̆ pơ Thái ôh. Pơ Việt Nam phara mă kar kaĭ mơ̆n, lĕ pơiă hlơr anai. Kơnơ̆ng Canada yơh pơ Mi ñu ăt met wa. Nŏk tủ lạnh. Tủ lạnh. Ñu ăt pơiă lĕ ñu. Phung nao pơ anŭn mŭt tủ lạnh kơ. Tủ lạnh pơ anŭn. Anŭn anai, wa ñu. Kâo tơña lăng ta rơkâo tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Sui laih. Hiư̆m pă, pô nao dih rơkâo tôn giáo, pô nao rơkâo tôn giáo, hiư̆m kơ đe ƀuh, ih pơblang kơ ană ƀuôn sang ta. Pơ kơđi čar ƀuôn kâo lĕ. Snei ta anăm wa ñu. Ih kâo anŭn drơi ksiêm bĭt, tui si kâo ƀuh hŏ, drơi thâo yơh. Ví tơdah, sa ih lač kăn drơi nao anai yơh, drơi kâo lĕ, kâo tôn giáo. Ƀiădah ƀu drơi čang lĕ kơ lŏn čar ĕ. Đĭ čar drơi čang anai yơh. Ƀiădah jih jang tui si kâo hyu nôm na Yuan lĕ, kâo kăn sang lu lĕ, kâo sang đa wa ñu. Kâo dlăng dơ̆ng mơ̆ng dŏ sĕ lĕ drơi kâo kơđi čar. Ƀu drơi ƀuh arăng tê một đảng lãnh đạo duy nhất anai yơh. Sa đảng, sa boh čar, sa anŭn yơh đảng. Đảng phái ñu ƀu hmâo dua ôh. Drơi ƀuh Nga một đảng lãnh đạo duy nhất. Lĕ lu boh čar mơkăn đa. Tính kơ xã hội chủ nghĩa ñu pia 15 nước dŏ xã hội chủ nghĩa đưm đa. Dŏ tính kơ khối Xô Viết. Chechnya đa, Romania đa, Bulgaria đa, đa Latvia đa, Estonia, hlŏng kơ hrơi anai dŏ kơ ñu mơ̆ đa. Ñu sa đảng, một đảng lãnh đạo duy nhất. Snăn sa đảng anŭn lĕ, ñu tlưh sa đảng, ñu tlưh jih jang yơh. Anŭn ñu khăm hmâo dua đảng. Ƀu dua đảng msĕ si lĕ klei Đêga drơi krŭ ñu hmâo dua đảng. Ñu hmâo dua đảng anŭn lĕ snei ñu. Cộng hòa hoặc Dân chủ, snăn dŏ drơi êlan drơi ƀăt hrơi anai jing đảng, đảng dŏ đảng ñu pia anŭn dua đảng. Đa đảng. Đa đảng anŭn lĕ drơi ƀuh. Ană Đêga ƀuôn sang drơi hrơi anai si ngă, drơi ƀuh dŏ bruă drơi. Si ngă. Dah drơi lač klei đĭ čar. Khăn yang ƀuôn drơi phŭn dô FULRO. Mơ̆ lŏ djă, mơ̆ lŏ ƀiă ôh hla kơ ñu djă, ih ƀuh yơh. Hla kơ kŏ ih man sa anai. Hla kơ mtŭ wang mlan anai kơ ƀuh anai. Hla kơ tlâo sar mtŭ anai. Ih ƀuh yơh, ƀơ̆t lĕ. Lu, đa kơ mơ̆ thâo tlâo pă, rơma pŏk. Snăn drơi ƀuh. Jing mơ̆ hmâo sa lu. Yua ngă, anŭn jing klei krŭ drơi lĕ, klei krŭ đa đảng. Ñu hmâo khăn anai, hla kơ anai, khăn anai, hla kơ anai. Mơ̆ djŏ drơi mčeh ôh tŏ anŭn ñu hmâo lu dơ̆ng mơ̆ đưm leh. Drơi dlăng tơdah anŭn drơi, drơi dih hŏ, drơi lač lu hla kơ arăng pơhiăp. Djŏ leh, ih dlăng kơ hrơi anai Myanmar, phung sắc tộc Kren. Ih ƀuh, ăt snăn mơ̆ hla kơ, anŭn jing tính kơ Mi mơ̆, anŭn drơi thâo yơh. Snăn mơ̆ dŏ hrơi anai. Pô anai lĕ ñu nao lĕ ñu nao hŏ klei đaŏ. Mơ̆ djŏ ñu čŏng pô nao ñu pô, ñu kâo ñu pô, jing dơ̆ng mơ̆ng phŭn bruă dih kơčĕ kơ ñu snăn yơh. Ƀu tơdah ih nao hŏng klei ñu pia, hŏng vũ lực, hŏng kơđi čar, hŏng klei kâo, tức là ih nao hŏng klei ñu pia blah ngă yơh, klei čŏng tang yơh, ñu pia dŏ đối lập, sĕ drơi ƀuh ti čar Syria, đối lập dŏ ôn hòa sa, đối lập dŏ ñu pia dŏ IS sa, leh anŭn dŏ sa Kherson sa ñu hmâo tlâo čô. Tlâo phe phái. Ih ƀuh yơh, tlâo phái bi mnah dăng ñu thơ̆ng mơ̆. Nah hăng phe asat thơ̆ng mơ̆, snăn mơ̆n drei. Jih jang tơlơi ngă, tơdah drei nao nao hăng tơlơi ñu pia vũ lực. Yuan mơ̆ hlăp tăm. Yuan ba phao ba tuang, ih rem blah mơi, ih rem nah mơi. Anŭn jih jang tơlơi ngă. Tơlơi blŭ si ngă. Drei nao hăng tơlơi đaŏ. Drei nao hăng tơlơi đaŏ, drei thâo tơdah drei đaŏ kơ Yang Yêhô mơtam yơh. Đaŏ kơ Hồ Chí Minh yơh. Dưm hla kơ wa hô tơ anŭn. Đaŏ yơh dưm tŭ kơwang mlan, tŭ mlan yơh tơ anŭn. Tŭ yơh. Yua mlan ôh, tŭ yơh. Kơnuk kơna cộng sản ñu mă lô. Ƀing drei đaŏ lĕ, drei đaŏ kơ Yuan jing, đaŏ kơ Yang Yêhô. Ih ƀuh yơh. Ƀing drei đaŏ lĕ mơthê. Tin Lành thuần túy, Tin Lành Đấng Christ, Yuan ñu ăl. Si ñu ăl lĕ. Mâo čang hmư̆ tơlơi ñu ôh, kăn kơkuh pơpŭ kơ wa hô lĕ drei đaŏ, ngiê khul hơjăn drei. Hlơi se hlăm hdruôm hră lač. Dŏ atŭt 18 anŭn. Hơdră bhiăn kơ ƀut čar gŭm, tơlơi ih ngiê. Tui hlơi pô čang đaŏ. Amâo mâo ruah mâo mục sư, amâo mâo ruah, anŭk anŭn amâo mâo mục sư, amâo dah krah sang, amâo dah lăm phĭt pum, amâo dah ngă hră ar amâo mâo ôh. Đaŏ yơh. Lu mơnuih hĕ, ƀiă mơnuih hĕ, tui hlơi pô anŭn ñu čang đaŏ hĕ, mâo čang đaŏ quyền tự do. Ih ƀuh yơh. Hlăm êlan anŭn jing. Anăm sĕ snăn. Anŭn Yuan ñu ăl. Snăn. Ƀing ñu ăl lĕ, ƀing dŏ hlăm hơdră bhiăn kơ ƀut čar gŭm atŭt 18 tơlơi đaŏ ih ngiê. Si ñu dưi ăl. Anăm sĕ snăn. Anŭn jih jang, drei ƀuh, tơdah sĕ kơ lĕ kơ nuai. Đaŏ chính kơ dŏ cộng sản. Cộng sản ñu sắp xếp, ñu sắp đặt lĕ ñu mă lô. Tui si čang ngă. Tơdah lĕ mơnuih ñu ƀu mŭt, dŏ mơnuih ñu krĕng ngĕng. Mơnuih anŭn ñu nghi ngờ. Jing đaŏ hlơi ñu lĕ. Ñu laĭ, ih nao tơ anai, họp tơ anŭn nao tơ adih, mông anŭn yơh, sa hŏng ih deh ñu juă. Dua hŏng ia drao ñu. Lĕ jih mông ñu ƀu ĕp hriăm ñu mơtô. Huă tơ anai, năm ia tơ anŭn, ƀu ĕp lŏ. Anŭn ñu čang dŏ snăn. Yua lĕ. Đaŏ kơ ñu, ñu hmâo ăl ôh, ih lĕ. Hmâo lĕ, một phần. Pơ một phần dơ̆ng lĕ, đaŏ kơ ñu lĕ, pơđuaĭ pơkă, pơthai anai, si ngă anŭn. Ih pơblang lăk lĕ anai. Đaŏ kơ ñu lĕ ƀôdah. Việt Nam, Việt Nam. Đuaĭ pơ Thái lĕ. Tơ anai pă ñu dŏ. Dŏ kơ Băng Leng. Pă pô gia đình. Yơh lĕ. Đaŏ thuần túy kơ Yuan anŭn. Anai ñu anŭn. Anŭn dŏ anŭn snei. Gơ̆ anŭn lĕ gơ̆ đaŏ lĕ đaŏ kơ ñu. Ƀiădah tơlơi mĭn gơ̆ mâo djŏ hŏ ñu ôh. Anŭn lĕ. Ñu ksiêm dŏ anŭn jing ñu kăn dưi ngă gơ̆, gơ̆ kăn dưi gai gơ̆ lĕ. Đăp ih ngiê kol hơjăn mơ̆ kơ čang. Ih ƀuh yơh. Tơdah ih sui đĭ. Ih djă phao ñu tŭ mơ̆, ih ngă du kích tŭ, ăt FULRO mơ̆ ñu laĭ ih. Ya ngă. Ƀuh yơh FULRO. Si ngă ih ngă FULRO. Gơ̆ ayŏng adơi dih mơ̆. Mă ao anai, klăp hĭ tĭng hnuah ai. FULRO thâo yơh. Lĕ khan, mơnuih pô mơ̆ mơnah ôh. Sa. Dua lĕ. Tơdah ih ƀuh yơh. FULRO anai, ih mơtă lĕ hŏ du kích, ih yơr phao, kơnơ̆ng pơdlông. Dua blư̆. Ih ƀuh yơh, ñu thâo yơh. Găp ta lĕ anŭn. Phung tih ñu yơr, ñu brem nao. Ƀôdah, ƀơi cộng sản tơ lĕ. Ñu mơ̆ yơr kơnơ̆ng pơdlông ôh. Dŏ tluôn kơ anŭn pơdlông. Lĕ ñu yơr sa blư̆, sa, dua blư̆, tlâo blư̆, ƀĕ kơ 10 blư̆ ñu yơr, ñu pui ngăn brơi ih nao, ih mơ̆ nao ñu mơnah. Ih thâo yơh anŭn. Tức là ñu mơ̆ iâu. Ih ƀuh yơh. Snăn mơ̆ anai. Tức là mơnuih anŭn. Gơ̆ lĕ, gơ̆ đaŏ. Đaŏ hŏ ñu, ƀôdah tơlơi mĭn gơ̆ mơ̆ mŭt ñu ôh, gơ̆ mơ̆ čang kơ dŏ ñu tŭ juă. Ñu ƀu mŭt. Anŭn sĕ snăn wa ñu. Jơlah. Bơni ih lu, pih păng mĭt wa ih tơ ƀuôn sang, ih hmư̆ laih, tơ wa ñu kâo tơña lĕ ñu đăp tơ anŭn. Anai kâo kiăng tơña tơ đeh kâo dơ̆ng tơ ñu phrâo rê. Kơ anai tŭ blan lĕ. Kâo rai mơ̆ng ngày 4 kâo rai. Truh mơ̆ng anai ngày 6. Ngày 6. Ngày 6 anai tơ̆ng lĕ blan pă anai lĕ ngày 6 mơ̆n. 6 mơ̆n. Jing hĭ lĕ dua blan. Dua blan, lăm tơm hrơi lĕ 59 hrơi. Ok. Yua tui anŭn yơh, ih dŏ pơ plơi hiư̆m pă lĕ, ih hăm mơnuih phrâo tin mơ̆ ñĕt, tăm tơi ih ƀu dưi dŏ ih đuaĭ pơ Thái yua hơget. Tơ ih ƀuh, ih ruai lĕ ană ƀuôn sang ta ñu thâo. Kâo lĕ kơkuh bơni kơ ană ƀuôn sang plơi pla ta. Tŭ čang tơguan, yua kơ sui thun mơ̆n, hrơi anai mơi mơ̆ mơ̆ng kal. Kâo lĕ pơi mơdrui ayŏng adơi tlâo, tơ ayŏng adơi kơ mơi anai. Čang, blan hơn blan yơh, či tơlơi khua hĭ, tơmơ̆ tơlơi pơi mơdrui mơthơ rê kơ ană plơi pla ƀuôn sang ta. Ană ƀuôn sang ta lu tơlơi tlih tlan rơngot hning, Yuan blah mă lŏn hmua ih djŭ. Tŭ juă, teo mă, đĭ tih amăng klông lan. Tơlơi ngă hmam tih, tlih tlan ngă pơi mơtơi. Blơi yă rê kơ ană ƀuôn sang ta. Laih anŭn prăk kăk ting kơ ană čreh ƀe 1 triệu thành 2 triệu, 1 tấn thành 2 tấn. Bru tla mă lŏn hmua ih djŭ ta. Anŭn tơlơi Yuan ngă, tơm lĕ Yuan ngă thâo khăp thâo pap kơ ană ƀuôn sang tơmơ̆. Anai ñu laih anai, đăm mơ̆ mă lư, đăm mơ̆ anŏ Yang Thanh, pơ anai tơ̆ng kâo truh tơ anai anai. Ñu đăm mơ̆ tơ̆ng kâo tơ̆ng mơ̆, kâo thực tế ƀuh tơm ta kâo, mă tơm ta kâo, mă ta dŭng kâo. Ngă ană plơi pla ƀuôn sang kâo. Lŏn sat mă mơ̆. Lŏn sat thu hồi mơ̆. Mă mơ̆. Mă mơ̆. Ih win lah. Ih win mă lŏn sat ƀuôn ih. Laih anŭn tơ̆ng lŏn sat ƀuôn tu tơ̆ng čang mă tơ̆ng mơ̆. Anŭn. Anŭn ta tơlơi lŏn ala anŭn. Samơ̆ tơlơi, lĕ tơlơi đaŏ anŭn. Tơlơi đaŏ lu yơh, ih ơi yă met wa khŏm tuôn. Ƀu ƀing krư̆ dơ̆ng. Krư̆ lu. Yua kơ ƀuh anŭn tŭ krư̆ sa rup dơ̆ng. Krư̆ lu lu dơ̆ng mơnuih mơkŏn dơ̆ng. Ƀôn mơkŏn. Tui kơ tring kơ anŭn sa rup dơ̆ng. Ƀu lĕ brơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lĕ, brơi tơlơi ngă lĕ. Brơi wĭt tơlơi ƀing đaŏ lĕ. Ƀôn hăng arăng lĕ. Anŭn yơh, kâo ƀuh tơlơi anŭn, anŭn jing tơlơi ñu pre čơmă kâo dơ̆ng. Jing kâo thâo anŭn dŏ kâo. Pre čơmă kâo, čơkrư̆ kâo dơ̆ng. Ok, bơni ih lu, ih anai dưi tlaih laih, ta bơni ih dih, laih bơni kơ abih bang met wa. Pơ ta ih pơmĭn, ih truh pơ Thái anai, ƀôdah ih truh pơ Mi anŭn, ih kiăng pơtlaih drơi jăn ih đôč hă, ih kiăng pơdrŏng sah hă, ƀơi ană ƀiă ană bơnai, ƀôdah sang anŏ plơi pla ih, ih kiăng mă bruă ană ƀôn sang. Jing truh pơ anai anŭn jing bruă kơ ƀôn sang yơh, pap kơ ƀôn sang. Lŏn ala ta yơh. Tơlơi đaŏ ta hmâo laih, tơlơi đaŏ dŏ amăng lăm ta laih. Tơlơi đaŏ Yang Yêsu laih anai, tơdah ih dŏ hơčâo ih, ăt tơlơi đaŏ dŏ tơm ih mơ̆n. Tơdah ih nao pơ dlai dua čô tlâo čô, tơdah hlŏng lăn, dua čô tơlơi đaŏ ih hmâo laih. Samơ̆ anŭn čang ta hĭ anai duah lŏn ala kâo yơh, čang ngă lŏn ala kâo yơh, arăng pơkra brơi, UN Liên Hợp Quốc pơkra brơi. Ok. Kâo duah anai ƀiă lĕ duah tơlơi pơdrŏng sah, tơlơi rơgơi kơ anŏ kơnăk, kơ kim jang kơ anŏ, ƀing rơgơi kơ anŏ kơnăk pơkra brơi. Ñu lĕ ta đaŏ kơ Ơi Adai, ñu đaŏ Mi, đaŏ Prang, anai jing ta truh pơ anai anŭn, kơnang kơ Mi Prang yơh. Pơkra jing brơi. Yơh laih. Bơni ih lu, pơ anai anŭn hiư̆m pă lĕ, ta ih truh pơ Thái anai lĕ, ană ñu, ană ƀôn sang ñu ƀuh rup ih tơ anai. Ană plơi pla ih anŭn, ñu hil hă, ƀôdah ñu mơak. Ƀôn sang ta, ƀôn sang ta đa ñu ƀu thâo anŭn, ñu đĭ hil ih. Hil yơh. Gĭt bruă ñu hil ih, ih lĕ mô ñu hă, ƀôdah ñu pơsuh tơlơi đaŏ ñu hă, ƀôdah ƀơ̆ng ngăn ñu hă, ñu hil ih. Hil gĭt lĕ. Ƀing ñu hmư̆ kơnuk kơna cộng sản anŭn lah. Ñu hmư̆ kơnuk kơna cộng sản anŭn, pơčut pơčao ñu lah. Ñu hil yơh kơ ta. Tơdah ƀôn sang ta thâo lŏ ñu hil ih, ñu hil ih, ñu hmâo lơi mơ̆n anai, či ƀai anŭn lơi ñu hil ih. Ñu hil, či pơjing ta kơ tơlơi đaŏ ta anai, či mă lŏn ala ta anai yơh. Anŭn ñu hil lĕ. Anŭn yơh ñu hil. Kơ ñu črê ta lĕ ñu kiăng mă lŏn ala tơ̆ng mơ̆n ñu pă. Yua kơ ñu ƀơ̆ng prăk Yuan. Ñu ngă asâo Yuan. Ok. Ñu gruh. Yua tơlơi kơ đuaĭ kơ tơlơi mơčah. Anŭn ƀai anŭn ñu ngă ñu. Tơdah hrơi thŭn ƀai hrơi pă Yuan đuaĭ Yuan. Ñu mơ̆ mơ̆ anai. Lĕ ñu đuaĭ tui Yuan, Yuan pơnah mơ̆ ñu tơdah lah. Ñu lĕ anai. Tơdah ƀing đaŏ, ƀing ƀu đaŏ. Kông ană đel kia mơ̆ ñu ñăp tơdah, ñu ñăp tơdah. Anai tơlơi ta đaŏ Ơi Adai ñu pơhmâo đing Yuan. Tơ thŭn ƀai hrơi pă Ơi Adai mơ̆ ta, Ơi Adai pơkra ƀơi lŏn ala ta hmâo anŭn. Ñu rơngot lah, ñu thâo ñu tui Yuan. Yơh lah. Anai tơlơi anai, kơ đuaĭ anai jing tơlơi ñu pơgŏ đaŏ lŏn anai, đaŏ lŏn adih. Brơi đaŏ lŏn anŏ ñu brơi anŭn. Bơni ih lu yơh. Pơ ră anai, ayŏng kiăng tơña ih biă, či pơ hiư̆m pă lĕ. Hơčâo ih đôč, đô kring ih hơčâo ih đôč, ri Thái anai kiăng kơ lŏn čar, kiăng mă bruă ih ƀu kiăng pơdrŏng anai, anai yơh. Ƀu kiăng kơ hiam klă anai, ih kiăng kơ pơkra bruă lŏn čar ih, ih đôč yơh. Anai ñu hơpŏh čar ih kiăng, ih pơmĭn lăng tŭm čô kiăng tơlơi mĭn ta ih, kiăng lŏn čar. Hơčâo ih đôč hă ƀôdah abih plơi ih. Abih plơi yơh, ƀuh yơh pơdih. Abih plơi yơh. Ƀuh, abih plơi yơh. Ƀôdah ƀuh abih plơi yơh kơ̆t ñu ƀuh ngă lĕ, hơčâo ih đôč ƀă ngă lĕ. Ñu ƀu ngă yơh, ñu ƀuh lan anŭn. Ñu ƀuh lan. Ƀuh lan. Ƀuh lan. Ñu čang ngă samơ̆ ƀuh lan anŭn. Pap ñu, pap ñu jing tơlơi kâo yua kơ mơ̆ng 2003 anŭn kâo jing kâo duah laih. Čang kâo čang hơdip anŭn kâo duah. Kâo ngă anŭn čang hơdip yua kơ arăng kră čang pơdjai kâo yơh. Čang ngă črâo gun yơh. Čang klă kâo hăng dih yơh. Anai ñu abih plơi ta 100% ta ih kiăng ƀu kiăng ôh Yuan anai yơh. Ƀu čang ôh, ƀu čang Yuan, čang kơ anai, čang mơ̆n Yuan. Samơ̆ brơi ƀơ̆ng thâo lŏ gum pô kơ ta, ta mơnuih pô lŏn. Yơh lah. Samơ̆ ta mơnuih pô lŏn mơ̆ ñu mă lŏn hma ta, ih djru ta, kơtư̆ juă ta, đĭ dih klŏng lĕ thâo ngă hma krư̆. Anŭn lah, mă kơ mơtao ta dưi. Samơ̆ ñu sĭ čuă sŭk lŏn ta dưi. Pơ ƀôn sang ta ngă hma mơdê. Krư̆. Krư̆ mă yao kơ. Mă yao kơ, ih nŏ kơ. Anŭn ñu ngă. Yơh lah. Anai lĕ anŭn dơ̆ng, ngă công an ñu ta lĕ lui hĭ công an anŭn dơ̆ng. Pơ ngă công an kơ ñu lĕ anŭn, brơi kơ lui, tơ anai ngă bruă Đồng Nai. Đồng Nai lĕ. Ñu pơjing dŏ, Jrai ta anŭn, anŭn ñu ngă anŭn. Tơ mơ̆ ană Jrai ta dơ̆ng, ƀu thâo hluh dơ̆ng mơ̆ anŭn. Ok. Dŏ tui mơ̆ ngă asâo Yuan. Ok. Bơni ih lu dêh. Dŏ sa dŏ kơ tơña ih tal tui čih lĕ. Yơh, yơh, kơ ñu anŭn kơ sang ñu, kơ ih wa ñu anŭn, kơ tơña wa ñu anŭn. Yang tha anai. Pơ ră anai. Tui ih ră anai dŭm Yuan dŏ ƀôn, dŏ đa dŏ mô̆ Yuan, đa dŏ ung Yuan. Mơ̆ng anai pơ anăp anŭn lŏn tơngia tơlơi đăp ăt anŭn hiư̆m pă ƀing ñu ih dŭm djă bruă kơnăm mơ̆, ƀôdah hiư̆m pă. Đa ñu dŏ mô̆ Yuan dŏ mô̆ Jrai đa anai yơh. Jrai đa dŏ mô̆ Yuan ñu đa anai, hiư̆m pă tơ ñu anai ih mĭn. Tơ kâo mĭn anŭn. Ih hil mơ̆ kơ ñu. Kâo pơhil kơ ñu. Pơhil yơh. Kâo hmâo tơlơi đaŏ anŭn kâo pơhil kơ ñu. Samơ̆ ñu mlâo kơ ană anai ñu tơ rơi. Ñu lĕ anai ƀing anai tui ngă kơ lŏn čar, lŏn hma ih dŭm mă wĭt mơ̆. Tơm ƀing hơi ƀu dưi yơh. Hơi kơ ană đel gah hơi, hơi kơ ană mơnuih hơi. Anŭn ñu. Ok. Ană, ñu mlâo kơ ană anai ñu tơ rơi. Yơh lah, yơh lah. Samơ̆ ta lăm ta pơhil yua ta hmâo tơlơi đaŏ. Ñu hơi hil sĭt ji ta. Anŭn ta đuaĭ ană ta čang hơdip. Ok. Tơ lĕ Ơi Adai mơ̆ ta tơ rơi mơkra ƀơi lŏn ala ta, wĭt lŏn čar ta. Ta pap mơ̆ kơ ñu. Tơlơi pap ta yua kơ hrăm tơlơi khăp tơlơi pap anai. Yua kơ ta pap anai, yua kơ ñu ƀu thâo hluh ôh. Kơ tơlơi đaŏ anai. Kơ lŏn ala ta anai. Yuan anai mă lŏn ala lŏn hmai yua ta pơjing met wa khua mơduôn ta. Lŏn pơjing met wa khua mơduôn ta. Ksor Rup. Mă krư̆ hĭ anai. Ksor Kla. Ñu mă pơdjai. Djai kơ. Brơi brui yơh. Lĕ anŭn reh lĕ luă. Luă. Djai mơ̆? Djai kơ. 2007 pơdjai kơ. Nah, anŭn. Pơ Ksor Rơnŭk ih tơ. Yua kơ kâo ƀuh anŭn. Yua kơ ƀăng tring anŭn jing ƀing khul ƀing đaŏ kâo jing yua čơ hyu anŭn. Ñu kơ čuăt jơnum anŭn kâo ƀuh yơh. Pơ ih anŭn thŭn čơđai đôč ih. Pơ ƀing thŭn tha đưm dih anŭn ai ñu yua hơget ñu ƀu dưi ngă ôh kơ tơlơi anai. Ih čơđai đôč ih, ih sơnăm đưm anai. Kâo sinh năm 80 kâo. 80 đôč. 80. Čơđai biă mă mĕt wa. Hiư̆m pă lĕ tơlơi krŭ ñu thâo. Pơ ƀing khua thŭn khua prong biă mă lah thŭn tha đa 70 thŭn, 80 thŭn yua hơget ñu ƀu hmâo mơčah kơ bruă anai lĕ. Kiăng đa ih ƀuh. Kâo lĕ kâo tui kâo ƀuh anŭn, mơ̆ng kâo tơkeng kơ kâo anŭn, tui kâo thâo hluh kơ anŭn, kâo hơdip ƀơi čar ala ta anŭn. Kâo tơƀuh sa čô Yuan anŭn mơ̆ng blung. Anŭn kâo dŏ pơmĭn, kâo dŏ kơsem lăng. Kâo dŏ pơmĭn lăng rĭm hrơi, mơ̆ng anih nao kâo dŏ. Tơm truh 86, 87, 88, 89, 80, 89, 99, 2000 anai truh pơ anai ƀu hmâo Yuan lu lu jai ƀu hmâo. Či ƀuh jai. Anŭn lah. Hmâo lu Yuan lu lĕ anŭn krư̆ ƀing đaŏ. Ƀu thâo luă gŭ pô kơ ană ƀôn sang. Lah. Yua kơ anŭn yơh kâo tui duah, tui sem anai. Anŭn kâo tui duah. Lu mơ̆ ƀôn sang ta čang duah, čang tơƀuh lĕ anŭn. Ƀuh lĕ anŭn či. Thâo lĕ anŭn. Anai ñu anai mĕt wa, yua lĕ kâo hiăp čih hĭ tơlơi anai tơña anai lu ană ƀôn sang kiăng kha ka ƀuh lĕ. Lĕ lĕ, ƀu djơ̆ ƀu ƀuh ôh. Čă ta kơ mĭn hŏ. Yua kơ ta pô. Ñu ƀuh lĕ, samơ̆ yua hăng tơlơi huĭ, ñu đing. Yua, yua. Ơi Adai hmâo sĭt hă, hmâo ƀlŏr, ñu ƀu thâo kơ ôh či. Đing, amen bah đôč. Amen bah. Yua lah, bĕ lah. Amen ƀu lĕ tah, ñu pĕt, amen mơ̆n. Đuaĭ hyu amen mơ̆n, mơñum ia amen, kơčâo ia amen, amen mơ̆n. Samơ̆ mơ̆ng dih tơmơ̆. Anŭn anai gơ̆m tha jing yang plei mơi lĕ anŭn. Pơhmô tơ arăng anai djăt ia, djăt ia mơ̆ ñu mơguah lah. Mơguah anai hiam đe đe. Djăt ia mă ia yôn kơ mơi dih, kơ ih kơ mơi thâo. Phung đeh dăm dra anai djăt ia mơai năm gui čơpă rơ, pă rơ năm ia. Samơ̆ arăng trô arăng pŏk kơnap kơ anai arăng trô ia kơ mŭt yơh. Samơ̆ hmâo ñu tăm hlâo dih čơpĕt arăng trô tŭt ia thâo bă tah čê gui kơ lĕ anŭn. Anai lĕ đaŏ abih bang lu mơnuih tơ anai. Ƀơi bah đôč. Yua anŭn tơlơi đĭ čar ƀu djơ̆ hơčâo ñu anai thâo. Ơi yă ta lu lah ƀing rơgơi. Samơ̆ đing. Đing lah. Đing. Wăt pơ Mi dih kơ kăi mơ̆, đing mơ̆. Huĭ Yuan pơdjai ñu lĕ. Ta lui lĕ, lui lĕ, Yuan pơdjai, anăm ta ngă đĭ čar. Yua, brơi mơ̆. Kơnŏ Yuan ñu lĕ 70 đa čơtuh ƀơi yơh. Tar ala čar mlăn ñu lĕ. Tơ ƀuh djơ̆ mơ̆ tơlơi ñu blŭ. Tơ ƀuh Trịnh Xuân Thanh, tơ Đức tơ ba wĭt Việt Nam mơ̆ yơh. Lĕ Trương Duy Nhất tơ ala čar Thái ba wĭt Việt Nam mơ̆. Tơ ƀuh snăn, djơ̆ mơ̆. Ƀiădah ƀing dŏ arăng kơtư̆ juă drơi, dŏ arăng ngă jhat kơ drơi, dŏ arăng plah mă lĕ laĭ, djơ̆ drơi dŏ arăng pơdjai drơi sĕ lĕ kơ anai anai. Ksor Kla anai, yơh. Ksor Kla. Lĕ anŭn hlơi lĕ, sa anŭn. Rơlan Luă. Rơlan Luă. Mă Đuên. Mă Đuên kơ. Sĭt drơi dĭ gưt, lŏ huĭ ôh. Drơi tin Ơi Adai hmâo sĭt lĕ, drơi tin bruă drơi ngă srăng jing sĭt, drơi mơ̆ huĭ tah. Mơ̆ huĭ tah. Ƀơi dih ñu tơlơi ñu đing jing sĕ lĕ. Arăng đaŏ ñu đaŏ, arăng nao ñu nao. Ƀiădah dah ƀuh arăng năm ƀir năm pe, ñu năm ƀir năm pe, mơ̆ jing ñu đaŏ hlơi đôč, ñu mơ̆ ƀuh đaŏ sĭt ôh. Ñu lĕ tơlơi đaŏ mơ̆ bruă ngă, tơlơi đaŏ tơlơi hơdip. Tơlơi đaŏ mơ̆ bruă ngă, tơlơi đaŏ jing. Ñu lĕ kơnang kơ Ơi Adai, kơnang kơ Ơi Adai, Ơi Adai mjing brơi lŏn ala. Ơi Adai mjing brơi lŏn ala. Anai ñu lĕ anai, mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, ñu lĕ ka mơ̆ čư̆ ka mơ̆ ê, mơ̆ kâo lŏ leh. Anŭn ñu lĕ. Anŭn yơh. Pơ Ơi Adai hrih mjing brơi lŏn ala anai, mơ̆ mơnuih lŏ. Mơ̆ leh mơ̆ lŏn ala leh kah, mơ̆ kem ta leh hrih Adam. Anŭn. Ñăm ta blih bang ta lĕ kơnang kơ Ơi Adai, kơnang kơ Ơi Adai, Ơi Adai khŏm plĕ kơ sai ta blih bang beh leh. Ta ƀu ngă. Kơ mơ̆ leh lŏn ala kơ ta, ta ngă mơ̆ kơ mơ̆. Anai, anŭn. Gir ngă. Ƀuh ñu leh lăm hdruôm hră Mathiơ kơdrêč 24, ƀuh yơh êlan 13. Hlơi pô gir tơl kơnhal tuč srăng tlaih. Tơdah ih gir djăp bruă ih ngă. Ñu pia dŏ Yuan laĭ ƀuh yơh, dốt đến đâu họp lâu cũng biết. Ih mluk ih mgŭ ih hriăm nanao ih thâo mơ̆ lah. Ih gir nao sĕ dŏ bruă drơi ngă ñu dơ̆ng jing yơh. Sĕ hrơi anai drơi mơ̆ ƀuh yơh, mơ̆ lĕ sĕ phim ih mdah đuaĭ rup lah. Nao tơ anai, akâo tơ anai, nao blŭ hŏm dŏ ngoại giao Mi. Rup digơ̆ nao akâo, nao anŭn dŏng tlaih drơi ƀuh yơh, drơi ƀuh jing. Snăn gơ̆, ya ngă mơ̆ng tơlơi mơ̆ gir. Tơ ih kâo. Tơdah mơ̆ gir dŏ IDC dua tlâo thŭn anai wĭt yơh. Drơi gir. Lĕ gir kơbiă, lĕ kơbiă si ngă. Arăng yap yơh, mơnuih arăng yơh. Arăng ƀuh drơi mơ̆ wĭt ôh. Anŭn Ơi Adai jing tơlơi blŭ Ơi Adai mơyang wa ñu. Hlơi pô gir tơl kơnhal tuč srăng tlaih lăm hdruôm hră Mathiơ laĭ ƀuh yơh. Drơi ƀuh ñu djơ̆ sĭt. Jih jang tơlơi anŭn. Tơlơi đaŏ mơ̆ Ơi Adai sĭt, drơi tin sĭt, srăng tui jih jang tơlơi đaŏ. Bơni ih lu anai kâo kiăng tơña jing thâo kơ anai hŏ. Đĭ ih tăm anai. Anŭn anai mơ̆ng kơ anai kâo tơña tơ đeh anai. Kơ ih kơ kring Dak Lak anai wa ñu ih. Anai đu kring Dak Lak ih thâo anai yơh. Mĕt wa khua mơduôn ayŏng adơi ƀuôn sang ta. Pô tui tơi anai ñu lĕ lĕ. Ñu thâo kơ bruă. Samơ̆ ñu lĕ lĕ ƀu thâo jơlan. Ƀu thâo ană krŭ ôh ñu lĕ. Ƀu thâo kơdơ̆ng ôh. Pơ ih hiư̆m pă kring ih mơsĕ mơ̆ hă. Đu Dak Lak ih anŭn, pơ anai tơm čô đĭ mơ̆ hrê pơ Thái anai. Tơm čô đơ mơ̆ đuaĭ nao pơtlĕ, tơm čô đơ mơ̆ truh pơ Mi, wơ̆t tơm pô kơ mơnuih pơpă ñu nao. Dŏ anŭn mơ̆ mơ̆ thê ôh, hơdai mă ju lač. Mrô sa lĕ, năng ai sĕ ñu lač anai yơh. Ñu mơ̆ thâo bĭt yua ngŏ. Mrô dua lĕ, ñu mơ̆ mâo msĕ si Yuan lač, dŏ Aê Diê mơ̆ mâo sĭt ôh. Đing. Ñu đing. Ñu đaŏ tui mơ̆. Snăn si ngă, lui lah, djai lah, ñu lač. Lui lah, djai. Chính thức kâo ră anai ih truh pơ ala čar Mi dih lač. Drơi dua ră anai. Arăng čang mă pơdjai ñu lač. Ƀuh yơh. Lĕ UN mơ̆ tĭm gang ôh mơ̆ ñu lač. Ih ƀuh yơh, sĭt lač anŭn ñu ƀu huĭ. Ƀiădah sĭt hlăp hă tơ mơ̆ thâo ôh. Ñu lač năng ai sĭt yơh. Dah hlăp hă tơ mơ̆ dah sĭt ta kăn kơdŭn. Snăn či jang lĕ anŭn ƀu ih kâo anŭn. Ƀu drơi ngă lĕ hlâo tơ mơ̆ drơi čăm lĕ arăng anai yơh. Tơl lĕ lu blơ̆ tơlơi krŭ drơi, drơi mơnah arăng, drơi djă phao. Arăng lui mơ̆ drơi, drơi mơnah arăng mơ̆ lui ôh. Arăng ƀuh lĕ ƀô̆ drơi, arăng thâo lĕ drơi. Găp anai jơpul pula, ngă yơh, mơ̆ mâo kơdŭn ôh. Aê Diê ñu mâo sĭt. Drơi arăng tŭ čuă sĭt. Či jang tơlơi anŭn, sĕ si adai mă ju lač kơnui, drơi khăm nao hưn hŏng quốc tế yơh. Drơi hưn hŏng ala čar rŏng lăn yơh, ti anôk gơ̆ thâo pap, thâo kăp, thâo đru drơi. Snăn čang kơ arăng ƀuh. Čang arăng dŏng tlaih, čang kơ arăng đru. Wơ̆t tơdah ñu djai hĕ, ñu hơdip hĕ mơ̆ lŏ kơdŭn ôh. Tơdah ñu djai, sĕ lĕ kơnui mơ̆ tlĕ dram kơnăm rŏ. Mơ̆ tlĕ êmô, mơ̆ tlĕ kơbao rŏ. Ih dŏ lăng ih hrơi anai. Tơdah mơ̆ tlĕ mơ̆ dah đôm nư, cộng sản ñu lač lĕ kâo, wĭt tla nư ih, ƀôdah ñu mơ̆ lač ôh. Kâo mơ̆ mâo nư ôh. Kâo kăn tuôm dŏ tlĕ, kâo kăn ñu pia, mă dram kơnăm ră lĕ lŏn ala ră. Chính thức sĕ si ñu pia lŏn čar, đĭ čar. Kâo čang kơ tlaih mơ̆ng tơlơi Yuan klin kơtư̆ juă. Anăk ƀuôn sang, anăk yang ƀuôn kâo. Ƀiădah ƀuôn sang kâo djŏ ñu mơ̆ čang, ñu čang sĕ si adai lač. Ñu mơ̆ thâo bĭt êlan ôh, leh anŭn ñu čang, ñu đing. Ñu tơlơi huĭ. Ñu mơ̆ čang, ñu sĕ si yơr sem lei ñu sĕ drơi ôh. Ƀu drơi mơ̆ lŏ huĭ tah. Ƀuh yơh. Anŭn jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh ih kâo. Sĕ si adai anai mơ̆ dah ih kâo. Drơi ƀuh si ngă. Tơdah ñu pia rơi vào tay cộng sản lĕ, ka lač ôh kơ đeh drơi djŏ mơ̆. Ƀŭk drơi lĕ, ăt ñu pha mơ̆, ñu mơ̆ hlăp tah. Ñu thâo mơ̆, kơ pha, ñu pha, ñu pha, ñu pha, ñu ƀuh tơlơi rơgơi kơ pô lah. Ñu čang anai yơh, drơi ană čô ñu thâo krŭ kơ pô mơ̆. Anai. Ƀu jih jang tơlơi ngă drơi ƀuh anai. Drơi hriăm mơ̆ng dŏ dŭn kơnui ai đưm drơi lĕ pô drơi ƀing anai, ƀuh yơh. Mrô sa. Hơdăng drơi ƀing anai lŏ. Mrô dua cộng sản ƀing anai lŏ. Ƀing anai tal dua. Kâo ƀuh si kâo pia cộng sản ƀing anai, si dăng drơi ƀing anai lŏ. Sĕ si kâo ƀuh lŏn ala ia čô đưm dih. Miêt wa khua mơtuan drơi dŏ pơdlê. Lŏn ala hrung, êmô kơbao hrung, sĕ wa ia ƀơ̆ng mâo. Ih ƀuh yơh. Thậm chí dŏ kơnơ̆ng khua khan ih đĭ gan drơi tơ ƀuôn hă prŏng kâo mơ̆ lač anŭn. Mha kâo mơtam yơh. Ƀing ia smăng. Ƀuh kâo lač ƀơi. Mah dŏ wang lă Campuchia, tăp anai, tăp anai, tăp. Čĭ brơi ngă brơi sang kơ amĭ ñu 100 met tăm ƀuôn hă lĕ mâo. Brơi mah Kur čĭ ngă sang, ih ƀuh. Ñu dưi lăng khan, ñu mâo khan. Anŭn yơh. Tal sa. Tal dua arăng mơ̆ jhŏng mă lŏn ôh. Amĭ ama ayŏng adơi ñu cộng sản kăn jhŏng ruih leh. Mơ̆ dưi hlăp pô anai ôh. Ih hlăp pô anai ih djai mơtam. Ih ƀuh, huĭ mă mơtam ih khua khan Phrô anai, ih ƀuh yơh. Khan mâo anŭn mâo tui anôk ñu nao ñu huĭ ôh. Snăn, leh tơlơi mdrŏng ăt ñu mơ̆. Anŭn jih jang tơlơi tal sa. Ƀu tal dua lĕ, leh ñu đuaĭ nao čar Mi leh jih yơh. Si ngă. Bắt đầu Yuan mă lŏn anai. Jih mơniêt mơtam yơh lŏn. Lŏn lĕ, lŏn ƀuôn Čư̆ Kơna kơ ih lŏ. Nah anai, sĕ, nah anai ia Kmur anai ƀuh yơh. Ƀuôn Čư̆ Kơna nah anai ia Kmur. Nah dih hăng Kmur anŭn jing hma pưk digơ̆. Yuan mă brơi jih mơniêt mơtam lŏn digơ̆. Ƀuôn sang nao ur pơčik pơčăm sĕ si kho lăm đŏng hrơi anai yơh. Biă mơ̆ chủ tịch mơ̆n anŭn đang kŏ đang ku krư̆.